Anya laki din! Aday ta, naludakon ni Sare. Sigurado nga umawag dayto yun. Iso nga umadayuak, tapno saan amang ngagnilita ti pagsaritaan mi kin ni Sare. Aday ta, isunti umawawag. Ay, hello, Sare. Hello, Paps. Adan din load mo. Kat agyaman aglaunay, Paps. You're always welcome, darling. Basta agsend kanto kadagiti picture mo, wan. Sure, Paps. Orayam di send ko a picture ko. Jay sexy a picture, wan. Wan ka di, Paps. Sige nga rudain. Urayak lang ang tisin mo aladawan mo, Sari darling. Bye, mua. Sino tayo nakitak akaw-awag mo iti cellphone mo, Dayamat. Oh, di ka naglibak, ta nakita ka. Ang mga nun ni Pari Pilo, At dalaang di tabangir abalay, ngam awagan na ka, kasta. Masadot nga ruda na rumuwar iti balay da. Mapan kami kanuag buya iti palaut. Apay nga raw, anaskan nga umadayo ka ngay. Umadayo asasawa mo tabakbakitan. Di ka kamanlaan. Nagato adamdamagam ay nyalaki din. Umayak man dito'y balayo, paray. Apay paray, anya ti kagaram. Imbaga kami kinibakit kau, amapantag buya iti palaw. Ay ka mapanda paray. Nabayagan ka dadyak nakabuyay ti palaw. Ay, hanggang mabait lang, pare. Takachat ko pa'y manto'y chatmate ko. Ay na. Jak maichat analayang iya balay. Takanayon nakmatasip-siputan ni kumarem. Apay, agsilos pa'y lagay paray. Ay, pirmi pare. Bakit ka na si Lusa? Sa dino tinagapwam, Napan kami nga ron nagbuya iti palaut. asino ti kadwam. Saan ka di ako naka ni Pari Pilaw? Maamwak mo lang, nululbutan nak si kagaray. Ulbutan ngay bagbagam mo tabakbakitan. Agsagana ka kanyak, no adda maamwak si kagaray. Kamot paray. Anya ti umay mo ibaga. Agpaiso kaday, anapan kayo nagbuya iti palot kinigaray. Ay, wag maray. Apay kaday. Kunak no da sa bali anapanan na. Mapanan na kay kumamag maray. Kay iti babae na Kaya, hindi kas jay akalakay na makababae pa'y lagbag. Ay katpermi Iso mo la permi asilos mo amaray. Ay kat natural Tasawa ka nga ron paray. Baybay akit din akumkumpor mi babae ti kachachat na dita. Anya laki din. Ay, wag mo kidi amaray. Nabati ni Gary ti cellphone na dito'y suka. Ay, kita man no asino dagiti kachachat na. Adamot password na. Talagang adda ilumlumang day talaklakayan kanyak. Adda ni Gary. Ibatik mo lati cellphone na kat darasag tirumwar. Siripag man dito'y tawa. Saan nang among adaak dito'y ngagsirsire pa. Nay, dayjay, adda umaw-awag kan kwa na. Hello, darling. Darling kaya ma. Ay, naimpag mo tayo mawag ka.
iwak itinalambuyo tapuses ba? Aguray ka man. Hoy, karay! Ay, natin aramidam nita, si kabagpagatan. Bakbakatan kaya ma? Yag mo day taas cellphone tay badda-badda kumanlangan. Husto na, hustaon, natadaalan di cellphone ka. Ay na, hawadan di cellphone ka. Ay na. Nay, apay nga da kayo tatang? Anya ti umayo ibaga? Ay na, natadaal di cellphone ko anak ko. Impayat-payat ni nanang yaw. Ay, unay mo ni nanang? Apay nga agdadaal ngay. Ay, napalalo ti imon matadya tao. Bakitan lang arudan. Ngam agimon imon pailaang. Hapay, madiaya aragrag sa akag tibagay kat umada nilang arudan ti hapit ka. Ngam tay inayaw, killjoy may. Ala, umaya kay balayo, nakasaok ni nanang. Anya kayo mo nanang, tatang. No kaano pa bimakit kan lima kay kayo? Day takid din may papaniti selos ti pagkaskastaan nyo. Tinam isukit din tinang dadhal iti cellphone ka. Di naman nga rod masukatan. Tapno awanan usaram nga agbabae. Ay, kakaiso na paglingling-aya ka cellphone ko, dinadaal mo kidain. Ay, da kayo mat nanang. Apay ngagdadaal kayo iti gamit. Siyak pa yan ti akin ba, solita? Ti amayo ti babay raw. Kasano nga ibagayo a babaero? Kat saan mat nga rumrumor ni tatang? Lakayin ni tatang. Saan mat lang nga na makababae day tananang? Wan, saan arumrumwar? Ngam ado ti katsatsak na babae. Ay unay kayo lakit din nanang. Enjoyin nyo kit di ti biagyo. Talakay ken bakit kayon? Sana day ta selos-telos. Ta saan kayo mat na teenager? Nanggag mo, tiko na ti anak mo. Ay, kasta gayam. Bawal gayam nga agsilo sakitan. Ala ang aron, tangay iso ti kinunayaw, di isaw. Ay, saan kayo kumamat nga agpasugnod ananang? Ala, ibagaken manang jingki, tasukatan na tinadadael a cellphone nyo, tatang. Maminsan nanang, saan kayong agdadaal iti gamit? Maminsan pa'y agdadaal kayo. Awanan allowance amaawat yo kanya. Talaga nga isakit yo ti amayo. Saan ko nga isaksakit, nanang? Ngam sayang ti kwarta amay gatang manan iti cellphone ni tatang. Apay nga agselos kayo pa'y lang, kat bakit kayo lang arudan? Nagsakit mo tan ti pa nagsasauyo kanya. Sorry nanang, no, nasaktan kayo. Ngam agdadaal kayo mat ngamin, iso pa'y paggastusan. Alaga, mangrugi ita, baybay akon ti amayaw. Ragsakin yung matkit di ti bagbagiyo. Saan man ani tatang ti pagproblemahan niyo? Ay katwan no iso ti kunaya. Baro a cellphone niyo, tatang. Ay, agyaman na klaunay, anak ko. Saan yun to nadadaalan ti cellphone ni tatang, nanang? Sayang ti kwarta, no dadaalan niyo manan. Ala, saan kun adadaalan day ta cellphone? Makichat ka, aging gay ti kay kayat mo. Ragsakum laeng ti bagbagay. Ay, nananang, saan kayo kumangagap-apak ni tatang? Pangaasiyo man? Alawan, matong palami na kayat yaw. Sa naklatan ngagsasaw. Saan kay ngagpaspasugnod, nanang, kunakmanan?
O anya, ingkabil mo mula iti utek mo. Dagiti imbagbaga dagiti anak ta si kaabakbakitan. Wan, si kalaklakayan. Na, mapan ka kiti naggaaw tabagantan. Aggaw tarupam, manipod ita, kanya-kanyatan. Si kamot ti agluto iti lamutam. Pagan ano ka nga ilutuan ngay? Ibaon mo, dagiti katsat mo, ta ilutuan da ka. Naa, kalkalpas nga imbaga dagiti anak ta asaan taga-agap apa. Ita, apa anak manoin. Mangrugi ita, di nakasasaw, tapno saan tangagap apa. Na, Makamukamutan iti biyag mo, ha? na, papanam ngay. Mapan ko dalusan ti bakan ti akwartaw, tay jayak amaturaw. Di kan kayat akay da. Day ta cellphone mo ti kaidam no kayat mo. Anya laki day. Anya? Anya manen ti pulpulong ni tatang, asaan nyo nga inlutuan iti kanan na, nanang? Ibagayo iti amayaw, ta ibaon na ti katsat na amang luto iti kanan na. Ay, unay kayo lakid din aya, nanang. Apay nga isakit yung launay jay amayaw. Rumbang laeng nga isumit ti agluto iti kanan na. Tawan mo't ar-aramidin na. Ti makitsat laeng ti paglaingan na. Mala, taka sa okto ni tatang. Tangay awan gayam karbangak nga agsilaws. Kanya-kanya kami langan. Oray pagturugan sa balin ti kwartaw. Ay, di yung lakid din maayos ti pagbagiyo mo. Ibagam iti amam, adi nakasasaw, tapno awan riray. Alawan. Ibagak dagita kini tatang, nanang. Nya kayo lakid din aya. Tapno awanen tiririyo ken ni nanang tatang. Ano sanyo ada kayo ti agluto iti kanan nyo? Ay ketuanan salbag da nga inayaw. Apay nga agpaiso ngamin aya, nga ado ti katsat yo. Makigaygayo maklaeng mait. Makigayim mit no kayat na. Apay paritan nak nga ay. Di yulatan kasasao. Tapno saan kayo nga agap apa? Ay wan na kaw nga. Kabalak pa'y mo't kititag luto iti kanag. Alang araw, awagan daklaan. Not the problema yun. Nagmayaten ti kastoy. Awan disturbo dito'y pagidaan. Makachat ko na saya at ni Sare. Pasaray at dapay video call na. Tinasayat. Ibagak man kit de ta umawag. Nawaya kami nga agsarita, taawanan jay bakbakitaan akay da. Nawaya akmat ang makitsat iti batchmate ko iti high school. Balo ka noon. Inton na surunak, ibagak matan ang balo ak. At day tamanan ti chat na. Basa. Kailiw ko manan ti busis mo. Mabalin ka day nga ag-video call tamanan. Replya ka dagos. Ibagak nga isaw ti umawag. Nagmayat gayam ti adda katsat na. Isumit lagayam apagayat day di alaklakayan ti makitsat. Ay, ibatik pa ilang dito isupato'y cellphone ka. Tamapana kon agprito iti itlog asida. Saan sapay mat anak ka rin day di alaklakayan.
imo na anaring daya bakbaketan. Ah, hadamot ti cellphone na dito'y sofa. Nay, hadamot nagchat kan ko na. Ay, nantabasag man. Good morning, my beautiful batchmate. Nangan kan? Na, ne. Basag man dagiti napalabas a conversation da. Alalala. Dahito ti may sapay atyat. Kailiw ko manahin ti boses mo. Mabalin ka de nga ag video call tamanan. Ne. Kaya't naasawan. Adamot ka video call ni bakit ka? Ay, sos. Ay, matinsamo dito yan. Ay, maday. Maday at talaga. Ay, sumayot na dyan nga inayaw. Adda ka chat na. Kabats na pay. Batsmate ko na. Ay, ka-video call na pay. Anya, kunak man no da kayo ti adu ti kachat na, tatang. Ay, kauray man ni nanang yaw. Ay katbayan yun Uray kat agpada kayo mat. Ay, jakayat. Jakayat nga da sa bali akachat ni nanang yaw. Anya, da kayo mat yung selos. Ay, mapang-ur ko di ka-video call na no makita. Anya? Apay nga da ka manan, Jingkay. Anya manan timpul-pulong day tanalaing nga amam. Ada ka no ka-video call yo, batchmate yo, nanang. At dapat nga agpaisaw. Apay aya. Ay, saan mo na mabalin na ka-video call? Tapay ko ma. Agselosa. Anya? Sakto pa'y katawan karbangak nga agsilaws. Ita, sikat agsilaws. Kastoy na ay isang dengtan ti makichat. Ay, sana ko na makichat iti uray asino a babae. Basta i-block mo dayta a ka-video call mahuan. Anya? Ala, makamo kayong agtungtong, nanang, tatang. Sapay ko mata maayos yu dayto ya problema yung. Ay, agsubli ka kumane di pagindaan tabakait. Pakawanan na kumaan. Na. Apay abigla ang nagsubli ti puloy ti angay. Apay asaan mo na kaya ti makichat iti sa balay. At dangaron na basak at chat tay batchmate mo. Ay kit, permimatan nga agimunak. Na. Ita, amo man tirik na. Aywan bakit? Iso nga isardeng ko ti makichat. Rumbang laang, tano aramidem pay. Aramidak mo. Ay sanan bakit? Saan kunton nga aramiday? Kat, anya nga iti madamag lakay. Nagsarita kayo ka din kini Auntie Ophelia, maipapan iti ilaklako na a house and lot. Wen bakit? Kagap-gapok nga ron ijay balay da itay lang. Nagsinaruno tala nga si Mang Pait. Kasta ka di? Kat, anya ngay, matuloy nga ilako na? Wen bakit? Matuloy mo't lang nga ila ko na. Takasapulan da talaga ti kwarta. Pagpaagas ti anak na ijay India. Ay, kaasi mo ti anak na niya. Manumot tan abulan nga agsinsinubli da iti ospital. Dahil tangarod bakit? Liber na mo kami tinatamaan. Kat, manungay ti nagsaritaan nyo. Ay, makapasin na iti presyo na. Kasla, mapan na 25 million ka no. Sa bagay, nagdakkel ti balay nga ilakla ko na.
Kan nalawa mo ti daga. Saan lang ati nagsaalan ti balay? Adamat urnong ta, iti mano atawon ta iti abroad. No kabailan talakit di, bayadan ta na. Ay kay una. Katangan ta. Makatulong ta pa'y iti anak na ama sakay. Ay na, nuda kayo nga agasawa ti manggatang iti house and lot ni Antiyo nga Ofelia. Amangan no inaldawak to amapan ijay. Ha? Nagpintas ti view. Ado ti kayo iti aglawlaw. Adda pa'y swimming pool. Ang pangaasyo nana Saan nyo pa'y kumanga ibagbaga ti uray asino? Ha? Saan mi ngamin akait nga ibaga ti tattao ada kami ti manggatang iti house and lot ni Auntie Ofelia. Bayan nyo at tattao ti makam mo. Saan ang masapul amapan ibagbaga? Isukat akay kayat kabalasan ko. Gaputa malaksid iti kinasingpet mo. Napakumbaba ka pa'y. Nung amin ibaga kadagiti tattao, ang mga no sa bali ti panakaawat da. Addan to man ti mangibaga naglastog kami. Pangas kas kadaan niya dita. Ay wan, pudno dayta. Amumutan dito lugar tayo. Kanigid kanawan dagiti chismosa. Dayta nga rod nana, nagriga ti machismismis. Nay, nagsapa ka mo't na nakaraing bakay? Ay, iwan lakay. Napan ko ngamin pinicturan ti ipapaaramid ta balay. Ha? Ta i-post ko man iti Facebook inton madamdama. Aywan nasaya update na panunot mo bakay? Ipos mo. Tapno makita dagiti makakita. Nang runa dagiti man nagapal nga awan pa'y balay na. Husto kay tiday ta nga imbagam lakay. Tapno man makita dagiti nabayag ija abroad ngam awam pay mo balay da. Nabayag da nga agpay so ija abroad ngam awam mo ti makita pundar da. Ay. Ha, amo kon, no asino ti dakdakamatan bakay? Asino pay kuma no saan adakora ken landong agasawa? Mano at awan da ijay Canada nga agasawa. Ngam, awan mat balay da. An anusan dalaang ti agigyan iti daan abalay day dinanang dalando. Ay saus, anya lakit day. Naimbag pa'y kadata, ta saan ta naka-abroad, maar-arami din, ti balaita. Ay wala, iso nga ipost mo iti Facebook, tapno makita da. Nay, kariring mo pa'y laang kumanatawa ka anak ko. Hay, puna yan aya, ti karuba nanang. Asino akaruba ti bagbagam? Kita ato'y dahito'y impose ni Miling iti Facebook. Ha? Impos na mo ti maar-aramid abalayda. Anya day ta in caption na anak ko. Saan kumuto na yung makita? Iso nga ro dakat katawag nanang. Agasam man ti in caption na. Naimbag kami pa'y taumadani na malpas ti balay mi. Ngam dagiti nabayag iti abroad kat awan pondarda. Anya lagi din. Asino kumangay ti paspasagidan na iti post na no saan adakora ken lando anabayag ijay Canada. Ay na, bayam agpasagi daging kat kay kayat na. Di daam mo worth 25 million di balor di balay da kor ang agasawa. Isupay Ay, kas lakikid lang di balay da kumpara, di balay da kora. Saan da ba'y ngamin nga amo, ti maibaba ni di ginadang da kora a house and lot ni Aunt Ofelia. Anya mo din ti post ni Miling iti Facebook lakay. Ay wag, nakita mo da jay bakay. Awan mo ti sabali akaruba da na bayag iti abroad no saan adatalaang. Kasta una ti panangipaspasika da iti mararami da balay da. May samad ni Joel.
Imbis nga ti paun na ti asawa na iti kasya nga ipupos na, saan mo? Nagpadaan da nga rod lakay. Agasa man ti comment ni Joel iti post ni Bakat na. Ha? Nakapabalay kamin. Ngamdag iti nabayag iti abroad. An-anusan dati daan abalay da. Kastamot ti comment na. Anya lakit din. Naidumdo mga rot ti kinapasika da. Unamlan no isuda lang ti adda kabailan lang agparami iti balay. Sapay la kung mga rod ata maipalipas dati balay da. Tapno adaganas mo't ati na idumduma apa nagpaspasikat da. Si Kamat Miling, sino ngay matipaspasagitan nyo? Kinilakay mo iti post mo iti Facebook? Ah? Asino pa'y kumangay no saan adagiti agasawa anabayag ijay Canada? What? Manumat atawon da ijay. Ngam awam makita apundar da. Ay, si Kamat Mare. Di ka latagyaman no ada makita apundaryo kinilakay mo. Apay masapul pa ilaang met nga agpost ka iti Facebook. Sagat nagmadi abasaan di caption na. Ay basta! Ay, Mare. Saan kayo unay nga agpaspasikat? Amang ano dagiti pagpaspasikatan yung agasawa, kat kaslakikitlaang dagiti ipaspasikat yung kadakwada? Oho? Kasano ko maakas lakikit? Kita man. Addan maararamid abalay me. Kan adapay mapanmiirwar kanila kay ko a motor ija ili inton bigat. Anya? Kaya't mo asawan? Hulugan ang motor? Wen mare, ngam at least, adda. Hay, diya ka mo, no anya tisawakan ka, Mare. Anya lagi din. Talaga ini dumdumamet, ti adda ak kinapasikat yung agasawa. Nagguwapo mo tinda euro ang motor mo, pare Joel. Ha? Kasla ka barbaro lang Sana kasla. Talaga ka barbaro dati, pare. Hindi na minsan lang daw anapan mi inalay jay ili. Nasayaat nga ron no kasta, pare. Abay, sika ngay, pare. Nabaybayag kayo nga agasawa jay Canada. Ngam awan pa'y makita ang nakaparada iti arubayan nyo. Anya? Naimbag pa'y kada kami kinibakat ko. Saan kami man na nakabadda kaya abroad, ngam at least, danda ni malpasan ti balay nga ipaparamid mi. Ken, ada pa yan motor mi. Amom, pare Joel, dagita bambanag. San arumbang ipaspasikat, pare. Pagyaman ang latan, adda. San ang masapol nga agsasao ka iti kakasta, pare. Ti ko nam gidi, napaisuan ka iti imbagak. Iso akas ta ti ko nam. Hanya lakit din. Wenag paison niya. Dayja Joel, imbes kumamot abagaan na ti asawa na, angamsan mat. Ay, awan tinagdumanda na nang nagpadada iti ugali. Naidumduma talaga ti kinapasikat da. Ayan niya lakit din. Naimbag kumamot no binayadan dan akas ti motor da. Ngamsan magtahulugan mag. Saan lang nga dahi tanan nang oray ti balay nga ipapaaramid da. Loans da iti sumagmamano a bangko. Nagduduma. Anya? Una nang. Nimiling madlang nga mismo tanang ibagakin ni Manang Lucia iti naminsan nga aldaw. Ay una yun. Kunaklakit din no urnong da ti pagpapaaramid da iti balay da. Saan magayam? Utang nanang. Utang lang nga rudan, ngam kasdaon ay apa nagpaspasikat da nga uray dala ipos iti Facebook. Awanan ba indag itang agasawa? Iso dalang ti kasta apasikat. Ngam saan mo't anak kaap-apal dagiti paspasikat da.
Anya laki day. Amo nga lakay. Magmagnak iti di kalsada. Limabas ni Joel ang nakamotor. Agasa man, napanayimpag nga ti motor na iti naurnong adanom. Urayak la na parsyakan iti kastaunay. Nabasbasaak Anya? Nagalas talaga ti ugali na. Sipod pa'y. Una yun da dya, Joel. Ay, yak mo, nanya ti malala da, iti kinapasikat da. Dayta nga rod, nagwayaan di kalsada. Ngam, nagnamot iti abay ko. Sapay di ayan ti naurnong adanom. Nalabos a pananginsulto na iti pada na a tao. Bayamon bakit? Numaminsan nga ramidin na paiging katikasta. Bagaam, tapno maring iti kinapudno. Asaan na ka ipapasikat da, iti paspasikat da. Maminsan pa talaga. Baga akon. Ura ibagada nagaras ti ugali. Nyalakit din. Si kamot mare, bagbagaam gumamit ti asawam. Ah, taapay, anya ti parikot mo iti asawak, mare. Iti na minsan, magmagnakano ni Maricora ijay igi ti kalsada, iti limabas nila kay mo. Ingkagara na gano nga, impag na ti motor na ijay abay ni Cora. Kan, anya kumaita? Anya? Paragan ka? Okay lang ti kasya ngay narami ti asawam? San mo man lamang korektar? Husto laang dayjay, mare. Tapno may paro pa kadakwada, nga da kabarbaro a motor me. What? Tapno sumrek mata, iti panunot da, nga oray saan kami anak abroad, makabalay kami. Kan adama motor me. Ha, apay, just, aya. Ay, anyo langit din, madre. Biliba ka talaga iti na idum-dum. Kinapasikat yun. Saan na may spelling? Inton umay alawas nga rodan ti panagpabless ta iti balay lakay. Wen kan igiddan tamot lang nga ipabless ti lugan, bakit? Ay wan nga agpaisoan niya. Tapno mamimpinsanan. Wen Ay, kamaudyanan na. Adamoten balay kan kotseta lakay. Makitkita tamot laangan tinagbambanugan da ijay Canada iti mano atawan. Wen nga rod bakit? Kasla kaano lang idadata ijay nga, burburas iti prutas. Ngamita, adan balay ta. 25 million ko naman. Kuntilugan ta, akurang at 3 million, bakit? Ang wisot to man nagiti ko kumarik lakay. Ay katwan awisa maamin na mabalin mong awisain. Amin ako kumarin. Nagitam amom kan amin na nakaroba, bakit? Wan kat oray si kamat. Awi samot amin akatrabahuam. Kan kukumparim. Tapno umay damot makipangan iti sagana ta. Wen bakit? Nuad adu tayo, naragrag sa. Wan mare, iso nga umay kanto iti bala inton malam ti Friday Taada kadwak nga gisagana kadag iti maluto iti kabigatan na. Sure, mare. Umayak nga umay. Wan gayam, no makitam to ni Miling wano ni Joel. Uri asino kadakwada. Awisam ida, ibagam nga imbagak. Ha? Tapno makita damot ati house and lot a ginatang mikini Auntie Ophelia. Kan, makita dati kabarbaro alugan me. Aywan anya. Tapno saan da nga ibagbaga iti tattao, ang nabaybayag kami di Canada, ngam awan mo ti makita apundar me. Isu nga awisam to ida, tapno umay da. Awan, mare. Ibagakan ko na makita. Anya ka house blessing nga ibagbagamat, mare. Isuda nga gasawan tinanggatang iti house and lot ni Auntie Ophelia. Anya?
Ti house and lot nga ilaklako na iti 25 million? Yes. When? Oo. Jay balay na ijay daya. Anya? Oh? Mas daw ka siguro. Tati adda lang amin iti panunot yun. Kada kayo lang di makabail nga agpabalay. Ay kwa, saan matakas ta? No ara-arigan. Mansyon ti balay da. Kalapaw ang kada kayo. Ngamay na. Naidumduma da kinapasikat yo. Ha! Oray yun lang nga i-post mo di Facebook. Anya? Mala, umay kay tumare. Sigurado nga ado ti tao, ado ti sagana, oy, ado amin. Ta, saan lang ati house and lot ti ipablens da. Karaman, ti kabarbaro at chikot, kotse, isupay. Anya? Dapay kutsi da? Oh, yes. Of course. Katuen no da kayo katulugan na motor, ti paspasikat yo, iti tattao. At damit kotse da, chikot. Brand new kan, cash pie. Ha? Day tatibagbagak itigan ka. Agananad kayo, iti panagpaspasikat yo. Tama nga no dagiti paspasikatan yo. Kat adayo amas lamang. Lamang dangam da kayo. Ano ngayon? Anya lagit din? Naimbag ta nagsabat ta, pare Joel. Ha? Ang mga noon na ramidin nyo ita, kani bakit mo? Umay kayo ay, balay. Ay, kwa. Agpa-Thanksgiving kami ita. Ti house in lot, aginatang mi, kani Auntie Ophelia. Kani ti kabarbaro ako chime, pare. Anya? Umay kayo, pare. Iso na lang ata, nagdagaang ti panawan. Madamit ki DJ hulugan ang motoryo. Ison, ti pagluganan nyo. Ay, Panorbora, minggana ije balay. Tapno, maamuan na kiti tattao ana urnong ije balay. Nga adda motor mo. Mayat tayo jayo ang mairwar, tinaidumduma kinapasikat yaw, pare. Nakababain talang aro di tabagait. Ha? Diya ka mo, no anyan tumanan ti rupa kini pari lang daw nagsabat kamay. Ay, uray siya nga rod lakay. Mababainak mat ka ni Cora. Mababainak unay. Gapo iti impose ko iti. Imbes sa mapanta ko makipalanit ita kadakwada hanggang saanan. Nakababain launay. Saanan lakay. Nakababain na talaga ijay. Ay, sapay amin a tao dito'y lugar tayo kat amuda dagiti panagpaspasikat ta iti. Ay, saan na maulit na bakit? Saan na talaga? Ayuwan lakay. Saan na talaga? Impagarup ko. Ada talaang ti ada kabailan na ang makapatak dari iti balay. Kan makairwar iti motor. Nagbidot tamat gayam. Agasaman, kaslaman siyon ti balay da. Worth 25 million ko naman. Kompleto. Adapay pulda. Kan, ay na, naglawat aglawlaw da. Ngamdata, saan ta pa yan nakabaybayad iti loans taging gaita? Kan, namin anutan anawarningan, may papan iti manubulan asaan ta nagkulog. Ang mga nointon bigat kat umaydan guyudan ti motor talakay. Ay, anyang nga rod bakit? Awan maramidan ta Naituyin ti maghanap ta, iti naidumduma a kinapasikat ta. Anyalakit din. Pag-aasi man, Mari. Pabuludan nak iti sandal mo. Ha? Apa iti sandal maray? O sarap kumain dun Sabado. Kasar nga mi ni Loida kasinsin ko. Kasta ka di. Anya nga minanti size ti saka, Mari?
37, Mare. Ay, apag iso. Ada in-order ko iti online a sandal. Ngam, saan magayam mo manay kanya. Ipadawat ko malaking kan. Nagsayhaatan, Mare. Kitaag man. Ala, kat agkapita pa'y angaw mo na mare. Mapan ko alayan na yan ti syurak ko. Intun madamdama. Agkapita pa'y. Wow, nagpindas mo tinday ta sandal ba kay? Nagpintas nga rod lakay. Naimbaglakit din ta siya tinangipadawatan ni bakla iti daytoy. Ha? Apay impadawat na dayta ba kay? One, in-order na ka no iti online. Ngam saan mo't nga umanay kan kwa na. Kasta ka day. Ay mayat ah. Ta saan na pinabayadan king ka? Saan mo't lakay? Naranaak amayat timud na. Iswa saan nan nga impabayad. Gusto ah, tadoo saram intong kasarte kasinsin mo ba kay? Wan nga rod lakay. Naimbagla nga sana kung naggastos pa'y agumatang. Uray sandal lang ita kat nagnginan. Anya lakit di. Ay na, naimbag-laki din na nalpasin ti kasarte kasinsin mo. Sakbay asimbang ko ti bagyo. Ay, wan nga rod mare. Ay wan gaya. Nakita ko man ti impos mo iti Facebook. Bagay mo tinted ko king kasandal, mare. Ay na, agyaman ka talaga mare. Uray ti kasinsin ko ang nagkasar. Nakuna namutla ang abagay ko kano ti sandal suot ko. Napinda sa talaga day mare. Branded nga mi. Usarap tumanan no adda ti sumaruno nga okasyon nga atindarak. Ay katwin mare. Nagmayat nga rin ti impos mo iti Facebook ko naktumat. Naibagay iti kinapudaw mo ti sandal nga inted ko. Nagmayat pa iti panagkinikinim iti video. Wan mare, nagpintas kaming ti kulay na. Uray kakalkalyo ti saka. Kat naibagay matlat ta. Anya lakit di. Kunamala no bagbagay na ti suot na sandal. Piling maganda ti awanan bay nga graraman. Nay, kit-kita na ita cellphone mo ba kay? Sa agday-daya mudong ka. May saka mat salbag ka. Anya, kila ka man latang akong ungay. Agbugkaw ka pa. Ngam di ka mga iba gano'n niya ti makagapaw. Una mo datan mo tambakay. Nakitak timpos ni Banja video na iti Facebook. Nakasandal. Apo, kundi wow mo ti reaksyon mo salbag kakit day. Anya? Apay, mapimpintasan ka ni Banjay. Iso akong di-react ka matan iti wow iti video na kasta ka day. Anya laki di mo ni bakit? Para lang iti wow mga reaksyon. Ako nga kamat. Basila ba nagmuday? Tapakay. No para ken ka basit abanag. Siyak saan? Mawatam? Malang gustong bakay. Sana na maulit pa nag-react ko iti post ni Banjay. Sanay. Saanan ngay pagpagam? Inton kwan ihahype mo tumanan. Maminsan pa ya? Maminsan pa ya talaga. Uray kita! Uray kita matalaga! Hala, apay nga takas dit impose ni Tanya iti Facebook mare. Uwin nga rod, mare. Nakitak mo lang day, Jacob. Siyak nga ta, ti patpatamaan na. Ay na, mare. Si ka talaga tipat patamaan na. Agasam man. Imbaga na iti post na. Agraraman nga agsandal. Kunam lano bagay na. Kunana. Saan la aday tamare? Nadakamat na pa iti comment box. Ama minsan pa'y kanong agreak nila kay na. Talaga nga ikan na kanon iti pagnakman na. Ay na. Anya laki din. Si ka talaga tipat patamaan na. Ta nakita ka nag-react nila kay nangamin iti wow iti video nga impos mo. Oho? Saan ko abinagaan nila kay na agreak iti impose ko niya? Isumati ko saan nagreact. Dahil tangarod kat, mare. Akala mo naman kung napakagwapo ng asawa, tapno agselo sa kasiyay. Ngam saan man? Jakman amo iti dayjay ako mare. Nagkalas at talaga ti ugali na. Agtudtudong pumanag na kasikatan niya. Aglodak man nana.
Ha? Ada ko ma-order iti online nga maawan mat gayam load ko. Ah, anya nga iti orderam ko ma iti online balasang kaw. Agorder ako maiti sandal, nana. Ah, sandal ko nam. An-anom ti sandal kat panagbabagyo ita. Ha? No kabaalan ni Banji ti mangipag na iti 3 inches a sandal. Kabaalak mo ti 5 inches kunak tumat. Ha? Anya ka din day ta nga ibagbagam sikatan niya. Pasikat ngamin iti Facebook kat. Ipopost na kit den ang nakasandal iti 3 inches. Kat day dyan mat anorman. Nag-react mat. May samat. Anya? Ala, ludandak man nana. Tagurderak mamat. Apag iso asumangpet. Kalpasan ti talo wano upat nga aldaw. Nay, simang putin ni Bagyong Kriseng. Ada pa yun ti Bagyong Dante Asumarsaranaw. Ngam pumanagnaka. Nagapamaya. Napanak man nagload ijayan ni bakat istiling. Ha? Apay, ada importante nga awagan. Awan. Adala order man iti online. Anya nga ita? Sandal! Kisti ka matis, mate. Makapagigtok ka, mate. Apay, manano yan ay bagam lang. Apay, masapol nga bugkaw kaya. Dumanamag. Noon ni Banji kat nagsandal iti 3 inches, anapan mo in wow nga in react. Agsandalak ba't iti 5 inches? Alaman? Ay, naapaw. Mangrugi lang nga rin. Di bagyo. Ngamigid-gidan mo mo ti panagbagyo na ito panuno mo bakay. Anya ka rin na kitang ibagbagay. Ay, basta. Agorderak iti 5 inches a sandal ko. Imbis sa butas, order ta pa nagtutulog. Day tanto mo. Anya laki, day. Ne, naimbag ka pa'y kumari. Agbagbag yung nagmayat di pa nagkatawa. Kasano, kat makapakatawa mga minday at anya. Ha? Apay, saan mo ayan nakita ti impos na iti Facebook, Mari? Saan pa'y mari? Ha? Nagkapsot namin ti data ijibalay mi. Amamaten, awan pa'y wifi mi. Anya ayat impose naman eh. Kuna na iti post na. No kabaala mamag nga anak kasandal iti 3 inches. Kabaalak mo ti 5 inches. Abangan. Sana ko na. Anya? Awan nga rin tinasaya at iti daya babae, Mare. Uray saan mumut nga anwan. Anya lakit din ayan ni Tanya. Kat ala padaanan taman nga agpaiso ti i-post na panagnana anak kasandal iti 5 inches. Hay kitwa na, Mare. Ag-comment to. Anya laki din tanya kunakton. Maasar kan ka, ano kasta mari? Masar no masar. Agbagbagyo lang nga roden. Ngam tila pa ilada pagbabagtitan na. Anya laki din kunakman yin. Ay, kamaudyanan na. Sumangpot matlay tangal daw ti order ko a sandal iti online. Ha? Mapan ko man kit di alaan inton madamdamay di store ni bakat istiling. Unay, talaga nga impay-pay sang tinagorder iti sandal. Nya laki din. Ay, Siyak pa iti kunam. No anya timbaga, iso ti aramidag. Ha? Mausar mo nga rin ita. Kaya agbagbag yan. Nagpigsa ni imaw. Oh. Ay, napong. Awan ti makalapad kanya nga oray agbagyaw ano agkimat. Ag sandalak lata. Tapno man makita day dya abanje. Kan agraman mo tan day dya abakla. Anya? Ay, Diyos mio, Marimar. Talaga may gigidan. Day tadadalalimbong ti panuno mo iti bagyo ba kay? Anya? Makamu ka man lang iti biyak mo. Anya laki day. Ay, pumanagna ka. Nagpigsa lang nga rodin ti angin, Mare. Apay, anya ko mati bibiyang mo. May isa ka mat. Anya? Ay, concern naklaan mo. Takanuking ka, Mare. Anya laki. Concern tarupang, may isa ka mat. Papanamaya ka ni nagpigsa ti angin kong tudong.
Mapan ko alaan ti order ko kasang sangpet. Apaw, sana all Uri agbagbagyo kat adalata agsangpot ng order na. Anya nga dahi maray? 5 inches a sandal. What? Iso ka di dahi ti post mo iti Facebook ako na. Abangan. Ay, win mare. Iso ti padaanan niyo. Ti panagrampak with 5 inches a sandal. Mas bilib pa'y siguro ti tattao kanya. Ngami ti panagsandal ni Banji iti 3 inches laang. Diyos me, Marimar. Iso nga i-message mo dahil dyan Banji nga agra naman. Ibagam kan ko na, abangan na ti video inton malam. Anya lakit din. Nasaya at tay may ka, tanya balasan ko. Ayun na. Amok nga min asimmang patan ti order ko sandal kat. Wen, inyag itay ti delivery rider. Binayadak dayta. Iso apang nga asem tabayadang matan kanya. Ay danag yun, aya. Adama pagbayad ko Apay, just, aya. Anya, ay katala, yag mo nga rudin ti bayad mo. Aday ta. Wan kiyaw day ta na. Barya anak mat iti husto barya Naa, kaano pa'y aya asinaor ka may papan iti barya. Awan pa'y mat di tinapuutak Ngam anya nga iti amaw. No panggapyo sa uran nak. Itaawan kiyaw ti kwarta. Ay, ti salbag kiday. Aday ta ti sandal mo. Mabit lang tabaryaan ka. Kalpasan na, mapan mo nga rudan irampa. Oray nagpigsa ti tuduken angin ni Imaw. Anya ti makunam Norman. May bagay matla ka di kanyak ti sandala ginatang ko. Ay, huwag maibagay king ka. Numay na, pangaasim kumamit ta saan ka arumwar nga oray nagpigsa ti angin kang todo na. Nagpigsa talaga ni Imaw. Kas iti na ko na. Uray agtodo kan agangin iti napigsa, kan agkimat, awan ti makalapod kanyak. Mawata. Ha? Diyan mo king ka. Oh, Rumwarak into madamdama. Inak sango ti balay da banjay. Ijay ko man ngayram pati sandal ko akabarbaro. 5 inches ko naman, George. anya? Awitek ti tripod ko. Tay ikabil ko giant ti waiting shed. Tapno mabidyo ti panagnak sango ti balay da. Anya lakit din. Diyan mo king ka ko na manay. Talagang saan adadahal ti ulaw mo. Salbag ka. Naisimpa akong ti tripod ko. Kalpasan na, magna ako nakastoy. Hoy! Banjing agraraman kan pasikat una iti Facebook! Rumwar ka, takita ang ti 5 inches sa sandal ko! Oo, na yan tanya. Nagpigsa ti bagyo nga emong. Ngam adda ka dito magpaspasikat. Saan ak nga pasikat akastoy? No saan ka kumamot akong di pasikat iti Facebook, iti napalabas nga aldaw. Awanan ka iti baen? Pagayat mo, kaputa nag-react iti wow nila kay ka. Oy, awan amok iti bagbagam. Di ka man! Anay ko, kanalmot gayam dahit, oy, anay, nagsakitan ti subsub ko. Ay, namamatan iti ba to? Ay ko, tulong! Dayta, mayat, tanya. Nay, nagdara pa yung dayta subsub mo. Gapoy di pa nakaidugmam mo, salbag ka. Tulungan ako, tumawag. Ay, umawag ka iti rescue, tayo si dati umay. Tapno adaman kinaidumduma adamag ita. Naidugmam gapo iti pa nagpaspasikat na nga uray madama ti emong. Anya lakit din. Oh, anya ngay itang. Ay na, tanya aya. Siyak ti mababay nga po iti aramid mo. Oh,
Nagsakit ni sumsum ko lakay. Natapilo ka kumot nga, men. Ay, kagungunam ah. Ala, gumatang ka pa iti 7 inches, 10 inches. Tama pa mo manin irampa iti sangot ti balay da banjay. Ore nagpigsa ti angin kanto daw. Salbag ka kiiday oh. Si kawit kit nila kay. Nagsakit lang araw din ti sumsum ko. Kaya kastapay lang ti magbagam kanya. Kanya ka bakit? Tinapay ang po kay sakit man. Isa ki nga ibagbagam mo. Tung paga kiidi nga itagnakan kan. Nagkuna nga min na mapangkagram-ram pa nagpigsa ti angin kanto daw. Ibagbaga lang araw ti tayang. Gusto ko mamat ka na. Hingkakit di gumatang iti iagas ko iti sumsum ko. Saan ba't la sumardagan di pa nagdara na? Gunggunam ko nakmanay, nay. Saan ka mga imbaon tap no aramidem? Dayta ki di ati maganap mo iti kinaawan ba imaw. Nagado tagparparikot ita, kapo iti bagyo nga imaw. Ado ti dinadail na. Ngamsi ka, dayta. Agparikot ka iti sub-sub mo nagdara. Kapulang iti kinapasika maw. Nyalaki day. Ado ti agas nga inyad kumare. Mare. Imawag namin ni Mari Vanji itay kanya. Imbaga na tinapasama. Nera namo nga dati agas ko ibalay. Iso nga inyad kun para king kamare. Ay na. Muna yan ay atikas to. Kat ayan na nga yung video man nagrampa. Ipos mo na. Tapos nagbilib na kita tao king kako na. Sigakit di mat mare. Saan kumamat akas na ti ibagbagam Ibagbagak. Tapos makita ti tao. Kuram nga rod kanya nga video ka. Tapos makita ti tao. Saan ayan? Saanan mare? Pakibagam ka ni Mare Banjay. Pasensya, iti nailawan anay bagbagak, iti napalabas nga aldaw. Yan niya laki din ngamin, Mare. No, ado pamilya tagparparikot ita, gapo iti nagpig sa bagyong imong. Adda ka man, nagparparikot, gapo lang iti sub-sub mo. Mare. Mari-mari nga. Maganap mo iti nalabas a kinapasikat mo, Mare. Salbag ka. Pag nakmamday ta. Yan niya laki din. Cảm giác thôi nha, chỉ là cảm giác á, nếu mà ăn ở cái phần gần cái góc á, nó sẽ nhẫn nhẫn xíu, nghĩa là sẽ rát rát cái không biết là nhẹ nhẹ thôi. Chấm nó vậy cho chấm nó con chỉ cho một tí, luộc là chấm cái gì cũng được chứ. Chị thôi em xào. Đó đi em cầm hai rồi em nói rồi. Cái đó chị tính là thôi riêng á, chứ thôi nước. Lấy của chị. Đúng rồi. Chị em xào hỏi gì đó đơn giản mà. Là mai nấu cơm của thịt với xào rau. Trứng luộc của em. Trứng luộc của em ok, cho nó chín. Trứng này luộc cái phải mai vỏ mình đừng sang thôi, con hằng nữa thôi, nó đớp cái máy rồi Bỏ đồ mình chiên nó ra, mình chiên mình đánh lên mình ăn cái Không gì. mà đánh chả cho nó nhiều. Đánh chả cho trứng. Giờ trứng thì dùng mấy quả là được thôi, cái chả thôi. Ủa mày, nếu là mày đánh ở nhà, mày chiên ở nhà nha. Lên đây đánh cho nó nóng nó Cho mày ngon. chiên nha. Cái nó chiên có chút ép mà. Mà cái chảo tí xíu à, làm chiên cũng được nhiêu. Ủa chả nó mua chợ bự, thấy bự mà. Bự nhưng mà Không bữa không, cái cục chả gì vậy? Ý là hôm nào ông Lam làm chả trứng á. Hết rồi chứ. Làm chả trứng chứ không phải là Cái làm hôm ra. thứ tư năm ăn rồi đúng không? để chúng đánh lên á, đánh lên á. Đánh lên. Quên gì nữa. Ví dụ mà thấy ốc á, bơm miếng nước vô. Đúng rồi. Nước lọc hay nước Nước lọc, bơm xíu thôi cho nó nhiều nhiều xíu ăn được rồi. Không đánh xong Bông. phải tráng cái tô lại, bỏ tí nước vô tráng cái tô. chuyên nghiệp quá thì mai làm luôn. Mỗi người một món. Em có món gì đâu. Chứ tại không có đồ đựng á, chứ chung muốn nấu nhiều món chứ. Không có đồ đựng Có đồ cá đựng thôi. Nấu món miễn phí á, về đi siêu thị Bách Hóa Xanh mà được mua cái gì. Không được rồi, to được rồi. Ô chị ơi, Rin Arao Media là thằng nào á? Hà Nội à? Đúng. Cái này là tên đối tác không? vậy là mai trứng chiên để mình nhá. Ok đây. Nghe không? Rồi chiên ở nhà đây. Bên
đây chiên Lên đây nó chiên cũng được. Trên đó không gì ở nhà nữa. Bạn em do stock cái này như là Việt Tinh đúng không? Việt Tinh Avicon, đuôi Avicon. Tại anh tính là mày chiên á, xong rồi mình bỏ vô rồi đi sống mình hâm lại. Rồi chỗ lẻ. À. Có cái gì con vậy? Cái gì ông gì có nhớ đâu. Thằng Green Around. Tại nhà không có hộp đựng. Người ra thằng nào. Đó, nó có hộp đựng á. Rồi vậy thôi mua vị trứng em lên thôi. Không có trứng nha, nhớ mua nha. Không có trứng. Đây chắc là em không tự mua. Cái hàng đá to mới tự đúng không? Rồi ai thanh toán nhiều cho ấn tượng chứ em không nhớ đó. Rồi mai mình ăn xong rồi Nó cá nhân hay là tập chia ra, xong rồi Công lấy ty tiền như là mình cái trả. nhân áp lực đã để rồi. nó là công ty mà. Rồi hôm nào mình có cơm gia đình mình ăn thôi. Ý là hôm nào rảnh xiên thì nấu thôi chứ. Hàng chia tay á, hàng chia tay á. Xiên mới nấu thôi sao? Bây giờ sao? Nấu đơn giản, mấy món đơn giản thôi. Đúng rồi. Lẹ đâu. Em nhưng mà chị mua cá thì mua ở đâu được anh? Cá nó xanh. Nó có xanh có tươi không? Tưới. Tươi hả? Nhưng mà ý là ra chợ thì nó đa dạng hơn. Chợ về rẻ quá không tươi. Ủa gì vậy 6 giờ mình trả? Chị Nga nói là cái Chợ đồ tươi sáng rồi. tươi luôn. Đúng rồi em. Chưa Dưới mấy chợ kia ý là vẫn ăn được. Ý là chợ nó nào? không tươi đâu. Tươi đi rồi. Chị ăn không tươi thì bị đau bụng. Nhìn nó chở giá không ngon. Không, cá không tươi nhưng dở. Không có nhiều người ra thì không được luôn Nó á. tanh nha em, không tươi nó tanh lắm. Còn không thì cá gì? Cái gì? Cá hấp á. Chị biết cá hấp Đúng không? rồi, một giỏ. Chiên lên đem theo ăn với nước tương là được. Cá thác lát đó. Cá cái gì? Trong giỏ, trong cái giỏ. Không biết. Ô, cá giỏ hấp thì chưa biết á. Không có ăn, không có bao giờ. Không, chị trên đây ít ăn. Vậy ăn đồ ấn sẵn. Thằng Minh nó cũng biết cái giỏ hấp kìa. Ô, phải luôn. Là cái cá mà trong cái giỏ che mà đang Đúng rồi, đó. là cái giỏ hấp đó, nó đang khô không mà. Ý là có đời mà ăn rồi. Ở đây Không, rồi cái cá cá hấp không, Dạ, cá hấp rồi á. là trang giấy. Nhưng mà em nhớ là cá khô. Nó là cá hấp đó, nhưng mà cá khô đâu. Khô luôn khô. Tôi nhớ là tôi có đựng. Nè, ông anh hấp cho mẹ. Cái đó mình đem mình chiên với cơm với mình làm nước mắm cay mình chèo. Không ăn món đó, ý là chỉ phải biết Để, ăn đồ sẵn đó. Để hôm nào em làm thử cho. Sao không phải là ngày mai? Thôi mai nhiều Ai món có ngoài đó tôi nấu cái gì rồi. có canh, mà canh có đồ mốc. Canh có đồ Đó, không có đồ đựng. Canh kêu Quỳnh xin được canh cho cơm nó mua. Xin Không ai mua tí cà chua đi làm canh chua nhé. Canh mây Để nè. ra để. Canh mây Bỏ luôn mà. vô chứ bỏ vô đánh đi. Lấy. Hấp sạch đéo nè. Mà có đồ nêm không vậy? Có gì? Một canh đồ một em nó nắm đồ. Biết một Kiểu. mét cũng Chị Nhiên coi bao nhiêu phút rồi chị Nhiên? 5 phút 10 phút rồi. chắc 5 phút rồi đó. Để nhà có còn là bồn với ngó sen thì để lựa 1 2. Rồi, vậy là. Nhưng Ngó mà sen thì Ê, 5 phút rồi. ở nút tắt mày nhớ không? Không biết. Cái nút bên trái. Nút màu cam. Đúng.